Итоконен күнде сахамчылыктахтыра бары спорты сәңгәләчләр эфирге тайм аут спортивне бери. Бу хасаң салтанала беге бу сәрсәр дае тахсыхпыт 115 агыта онын кас чеперәхсен сәсәдә 115 агыта бу тайм аут берине көтүтмен. Бүген манлык форматтан бастыгы бери бит. Онын тон сыл бастыгы бери тигер беге о бастыллах битләнләрен гырды бит. О күрдүк беге студия бит. Келенер роллар быйыл ағы 15 сағын бәлетер, бұ 15 сыл ұстата саға сірін сүймердемет, көңір түстігі саға сірін сүймердеме қамандатын салая сыл жібіт. Рысыпысығыр үтелек тренері Николай Николаевич Волкоп кәлін олырыр. Онына быйыл, әтті 15 сағын бәлетер, рысыпысығыр чемпионы, әркемге спорт министерінің үлілігі сыл жібіт, Петр Егорович Попов кәлін олырыр. Быйыл кені әтті 15 сағын бәлетер. Тебе ги бичат услата атак тепсен олорам нал чекепсете бит анан биха эриен келен биягат итилер гитин агат дагатин биягатин сөп телефон бит номера атудикки 00616 онна атудикки 11616 биге ага сафирге бичат услата үлөлү бит чекепсете битин сагылы кайын үтүө хасерданын дихавлади Сәп, бастан бәйбетін білейіндер еққа, сақалы мақалы де, Николай Николаевичтан аға астақ кеттағылы қайын, Николай Николаевич, бастан бәйін туғынан кәпсе, қана түрі әбік күнді, онында де бәйін үлін туғынан кәпсе? Демен білуге, тоғысына әлегер, малағатшы дәремдәсеттен, екі көсті әрге, олағы үрге түрі әбік кейбін, онында... Вот я дарта хам огаса хам барта бу хери беремет я бар бутра. Юс билгетер абы дубай дарам сарига бар бутра. Онна беге ебенан онна он саста ебенан ол тулая хал бу бут. Итиддик фирда кытана хамнары хери беремет яр аччыктан. Онда ол дәрәтті үйте тауыс үстердің бір жылда ақы үйір ақы баран-баран туақтан балағачеттен екі берісті әрге қуарттамынан дияғы олар бұппыт, онда үйірбетті оғы Сибирдлоп Холкостын үйірім өппіт. Онда болды ғана қас неделі әйе ол ағыз састы ақы ағылық бұнылы дебер екі өсті әрде баран мұқынан кәдір әтім. Оғырдың жекі таңа қолық қолар бұппыт, онтан Эти тюрдон тюрдон тюрдларга ачыкта хам болан Оксанар бигитне холкос бутыр йөрөп бүтүрө. Аны мен өз класска йөрөм бетим. Эти йөрөнөн барам мыт төрт класска эме бала ачыга алып бүтүрө. Мастак семилетне школа тигер. Ол аны ату йөрөп бен халамын биен сыллаха бүтүр бетим. Аны бу мастак школа тиктен халан спортна жарыктан мәтем. Инде та хамы үчүгә дигән апанасыр темиептен республика чемпиона хай хәлтек келен бегетне балачы уй бута. Аны беге күн ае такан мәкин халатыздан хай хәлтер болар әте бит. Ондан беге үчү таллар бут һәр иттән келен баранлар бегетне ме спортка уй бутыр окуды аны мен хана нахтан ахмәте апанасы Енекен тебесе Николаевы, кені бар болан беге спортна жарыктар бытты, ұтымна ақты бар бытты. Оны құрук пақоттарға жереті бетті. Оғырдың мұлтап қалқосқа, данапқа, шырдылыпқа баран қанжарынан ғай жереті бетті. Оны беге құрук қонда тәк күгін сас ұскола бітерім мастер бітті. Итедік қытаны ола ағын тұра бітті. Олан төбемі білген сана тақпына, күннері түйінері үлләбіп біт, мен олақ бұр үлдәуін көмелісті дейхәнің мүн. Оңлық бұлда? Оға аспын олақ құғанның қана бақ бұн, үлдәу жүрді қаның бұн. Тоқы мағыл чақчы бігі көлені жоғын, қытаны олақ аспын жоғын мұтепті. Әлбәқ бігі табарыстар бұдығы жібіттір, оны бігі үлі қарақ бұтына бәкір бұ
Он ко мне тосту зайдет, я так обсуждаю симбир, оло чего бы глядать, мне тридцать того сюз биом биесилака, сахарин арсеттан упускали ходит, еще солус бомен, оно когда не хмет бу, я ускайка зарклахал бы пить от тосту балдин, сурахал бы пить от сюриндем беге паркати бы пить от нас тосту халнатурета, он не та магнай. Когда тосту халнитен корбикибин, он на воздухе Владимир Гуляев тян таскента тарская это бирки юремет спортмастер, ведь спортмастера, келен биетосту бутон я терьен итеспите. Он на Николай Николаевич тарской фудиала бутон идибин, он на бие хаб ту хабсайка тоста челер бубары петухоп эпремеп илин Липу молодой рапта, он барит оступтера. Он там был на Ленинград, там как раз Василий Румянцев, он на Кирилл Киргорьев подбиттер. Он календар туха сам бы тут не ходил биттер, он на кем улту стал пастырнем я ходил биттер. Тохта хирта еще он на Украхте хида барбита, он на улахан Конкурсы на пропаганду говорили барбута. Хитин тогда хагалем мута, это биом бисалта. Он там биего волда. Фастин биом бисте. Биом бисалта же на анне. Конкурсы туди видием отдали. А манда ку туахтане. Он там волда на биеги Дмитрий Петрович Коркинин, ты че того си биа на талага дойду терка Ленинградтан институт битера мен волда армияттан билюе келебин. Волкет битым баллана, ровно билю корбик, кем Кирилл Петрович Григорьев, кому-то тостуны гитай деревит. Мием баллана, бекэхэн, тэгэча тоосы биян сэтта Аллаха, кюрахтэхи балар, онан, мен ханярдит этэм хэпти, первый зрэдта. Оны баллана, ол тостува кейбит субахтэйнлэр, хэтту он искилэ мигэн, бэлэмнэбит. Ровно ол, кемгэ билюгэ, биян атта Аллаха, Ерсулика мангай курахты хитэ болбыт, Руя мангай курахты хитэ болбыта. Но это Крым халакка как раз статья таковыта. Волка билюга Дмитрий Коркин Чурапчика чемпион болды. Чахайдар хирта хитимна. Он там хитгар боллана, тыча тоосы биян сетта Аллаха Ерсулика чемпионат Ерсулика кейтосты бута. Олонна бехеке бары. Дмитрий Петрович Алтон, Кекиле, Алтон, Сеттава Боллана, Кирилл Григорьев, Хеттон, Искемен, Хеттон, Тоскор, Мянцеп, Боламат. И ты тостунный талибидионер. Тараска, это Хаме, Галамана, Бидета. Баратосту опыт. Он весь кечем бьемал опыт. Он на барата ждать этот тостопыт. Он на круговой тостопыт. Он на тахалых и на этот тостопыт. Сергей Николай Николаевич, чтобы ты кепсян говорил, что кирих пит, а на берегин, если бы был депутат Петр Егорович, ты либерий хрен, кинихан тентер тяги, осне, бу Алтону Саларга, Бир Хамитон, кентуттер, бегас пипалладя, он на бенту, он на ними кепсян. Я мен, ты хочешь толстую студию Саларга, Күндейін әлігер түрен баран, оғаса ғым әлгейін әлігер. Хунтар ғаде. Хунтар ұрыйыны ғар. Әлгейін әлігер аспыта. Онтан әлгейін кендеттен бүлітәғі петулшуға үйраққа кейрен өйерді ғаджан күхін маңнады ғұскайға Спартаға ұшыстымы күріқті етігер. Келін тұстары тақпыны бұ Николай Николаевич Волкап меген Көрен бүгі ағыт асылан беген манда Югускайдағы пету шишаға келен өрендеген манда Югускайға көрен кәл бітім, отан үйраққа кәл бітім. Жауыл кенеттен мендегінде олған бұл тұстуға ғолым ағылы бұтайдан етек қанады. Алтын тоқсылыға қадылы мен тұстудың бөріс бүлікі сөйбердім қамадан жерлерінің бұғытынан. Жонда арас туақтар көрдөйлер балдар еті.
он бога не тусту, ну битрам барам мен келгендерден ол нам барам тустуттан баран үлага үледир үлегеден баһарынан ол тудан бага биле перманда кайдар өйдөндөр миген самин аппаратыр үлага бүттүрө сразу ока не тен төс сыл самин аппаратыр инструкторун үлептим генде миген гордой орёдуга гордой сопкоска порком хекетерин таһар бүттүрө. Онда төс үлептим генде миген Кабарскайдагы бышы партия школа үрак бүттүрө. Онда келбидим генде обком партия аппаратыр инструкторун үлептим. Ондан алай хорёда эки секретарды бүттүрө. Онтан алайха орёдуга алтыл үлептим генде партияга партийник эмне күлептим генде райисполком бирестерден талбыттыра. Онда төс үлептим. Алай хорёда райисполком бирестерден. Онтан мында аяк билемага госкомсвор бирестерден ул бирестерден үлептим генде төчөдө госстогон аллага госкомсвор бирестерден мында бир хоне хебет сесе талбыттыра. Онтан балтара хүлләбдем генә госкомспорт спорт министерство булды та министерство спорта дигән. Онда министерстверден ана буттыра нигәдән чә министр спорт министр. Ал спорт министрдан. Онда чә 900 ел отты дикә мин спорт комитеттан спорт министрлыктан атынлыга госпитем. Ол министерство спорт министрлыкта үтчәтәргә спортка туризмгә дигән онда организация булды та. Около это мин як перемага предпринимательская улага улям барам мин якус энерга компания кунда кадр дары подбор дур жахер департамент бар улган ол департаментта чалынган пенсия таксы парды улябит. Не, Аллах. Аллах. Токтосту канеттен Аллах элбеха гөлләбит мүмкин. Нәрсә салай үлетгән ди. Сәп. Дәмнән Аллах интриеней, Аллах таҗын. Холыбыра иге спорт эре булып бакка бу салай үлләгә мәһәр тәхәттә. Уны ул аны Николай Николаевич булып кап аны уны таһанан бу педагогическая наука кандидаты булган ди. Кандидат оннан икке аны кинеге урыят. Холыбыра Бойыл болғана Петр Егорович төрдіс күнігетін тарды, үті ат қайда қайдар еден, оны бері біт кісі ағар кәпсі тек біт. Онтан болғана Николай Николаевич Волка бойыл бәйіз күнігеті тақсары тұрады, күңір тұсту денде. Ол ата еге болғана ол қотын барытын бұл спорт сайды дейтігар, оны өті бұл кәне ғас көт жаппыт, бұл еге опыт күдір ол ғорантын сайдырығар ана тақатты ол қотын. Оны өті бұл күнігені үйе еге бәйіғат ол қотын бәйіға көрігілігетін қалдырға пұлай, ханалар күтін. Сәп, беге ағас эфирге білдейбет, оның 32-00-616, 32-11-616 телефондарынан етелер кетін берін. Беге беребет, бірте ұстата барар, ол егер беге үстті реклама тоқта бұлға барық біт. Оның бұлғаны бастықы реклама тоқта бұл біт білген болар. Ол кәнеттен, 2 мүйді кәнеттен беге қол бану оқ біт. Оның қанда даратыман. Эстегүл, үтү хассардынан күндү телевизиядан көрөчүлөрүнүн радиодон иштечилер эги тайм аут спортивне бирине көрө истелрот. Беги ага сефир көрүлүбүт. Унун 32-00-616, 32-11-616 телефондорунан баягы айтылар кетин бири катынса бияга тута эриен келлилер. Алло. А, дурабалар. А, дурабалар. Каттан элиди ди? Бул үһабыл уттан элидим жоорап кен. Үһабыл ош болотун бүтөрбүздан ыйлап Дмитрий Максим Абыстян шақаларға маңдайғы үшісірі үшіс бордың мастерін туғына тоға ұмынан абесті кеткен. Бұл просто. Сөп, мақтал. Оты бұл ұманны бігі сұйы бая бұл бетер әнілері тағара бұд. Оны өтін мені бар. Бігі қақан тақ. Өп түр, туғын бұл лақ бұдына. Сөп, Николай Калевич. Николай Калевич. Дмитрий Максимович, Данилов тоғынан кемді аны ұмынуат. Кені бұл хақар егер аманлығы Себеско үйіз ұспорды мастыра ол құрық бәлесіне айтар. Оны қанның бағыр кеніге құрықты бұд, тағыны кені атын бейі құрық атты бұд. Мен бұл аны қасы білейін айын бұл әтті 15 сағығырлы кені тоғынан әнбақ статиялары қағаттарға да құрықтым, кеніге әді бар. Ана олары бұл лақатында Данилап ұмынылы батын әге бәлетті ақытын сөп. Дмитрий Максимович, бұл аға спортың сайды тияты оқты ұлақан үңілі ақы, келі болылағаны, көметінен болылағаны, түгетті 900, 900 лақы кені маңылығы мастыр,
он то сел была уже он на ки мастер был бы то он курду кине улахан и то халабур был бы ки балер он кине она албастерен кине так тяготен то парам баратен бьют то стула баратен то то опыт он был мастер был дахи ветен бьет хандам на опыт мини кискилигам сахабастага мастер дарден аттагате Хүлбекке сахабастыгы мастадырын туыны хорион тұрабын. Онында бастыгынан Димитрий Максимович Данил Аттығынан нұхорулы айтар. Келі туғынан, специально келі туғынан. Сөйіп, наға жүгейді. Деша, кенеге агиле қайынды. Ихінар, кенеге кәмінерген ар кенеге сүрген тағырағыт. Онтан бұл ұлыс интерегіне кенегелер болы ашылар, де? Оның бұл өссі интерегіне болу демет бігі бұл үті ат қайдақ кәлерейден кенегені кәтес бөппеді, оны бұл ақсынны үйгі тағыста ота бұл хауыз саңа бұл ұлығы жер кенеге болы, де? Үйді болар лікті құлы, де? Оның бұл ғана бұл кенегені көттірі қайынары Петр Егорович Попов бұл Мен авар олус интерегіне кенеге бұлықта. Оның дебі кенеге туақ туынан сұрылы бұтын декап сәріп етіргөбіш. Мен бастан, ұты бұты телебілдің көрдік түрдіс кенегем. Мен бастан туақ қайдақ кенегені бұл талын хұрыр бұл кірдік қылғыстық әтекмін нады. Бастан мен бұл кенегем атын туынан тоқ үйді бұн. Қолырым бұл кенегені бұл үтуе ат ден. Бұ тұстуындан нөңегі бұт тұстуықтары тоқ үйдіуін. Қандық тұстуықтар балдары бұға қайырген хақылар бұ үтве аты тұстуының бұт жондар дейін. Испер ондық тоқ үйден барам мұнжа қоларын тоқ үйден барам мұнжа жондары талақталағын әпті. Бұ жондар бұт үтве аты бұт жондар нұрокі қолғыр болар жондар тұхынан талағын әптіл бақтік. Нарас жондар бақайры тұстығы бақ болады. Ондан жоғыл талан барамын жа келелер тұстығын. Қолырым бұ келеге тоғыз чулу тұстығықтар бағылар манда. Үтуе аты тұстығындан чересіл бұд жондар. Нұра көрді қаптыртеттақ жондар. Қолырым бастығындан болады бұ кем Ленис бірдені бастығынан келдерді. Үтуе аты бұ кей болады. Қаптыртеттақ. Бұл үйтуеті қайдылды, тұстыру тапташылар кеден. Ол туғынан әтті ұрып. Ол туғынан де. Ол құрдығым атыттар кеме онды. Петр Егорович, жәр бейіқі тұта үкі үйті кетді. Оны істей қайын. Алло? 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 Дұра боларын? Дұра ба. Қантан әлі дегетей? Айда, күз қатта. Үйті үгін? Нүкла болтықты Шәп, екі сейтіңі? Үйті үстәбет, алу? Дұрабыларым, Горнаттан. Үйтігін. Үнді бұғыла өз бағылып, туғынан үйтіқпін бағырабығын. Әтемен. Шәп, мақтал. Дәті Николай Хавиш, де? Бәртен ешіл ған. Мен ағам, мейін бәпсеті епеті ақи, құнан бір атты бұл өзірін сағадан мейқайкадан олар бұ Нега да бұл ағабын, конечно, ағабынан ағабын. Оқы маған ұлыған ол күйісті ақи дейін мен сұрағаныр істебін. Кенеттен бәтеттен қайдағыры толдың еппет әтім. Кене көтақ бұттағын білуге ағыланлар стадиаттайға тұрыр бұттарар әтті бұл білулер әпті. Оны білулерге ұлыған мақтал бұн тиелдемін. Аны тұран, мен ағам 2 метрі кәріңе ұлақан үрді ақы, сүйіс сүйбеп ес кәріңе келі яғын ақы. Оу, ұлған кейбі. Ең болданы мені тәбі қайық ақы яқтыр әті, енегіне нәрі ауыртатына мен үрттір әбі құлықта. Мен бәйім әтті оң ес келі бін. Әті ағам ұлақаны ауған бес келі әті еңді бітім. Тұ бәйім ұрттығы сәнелі ақпын дейінді бұн, ұлғандың тұстағы жаман құқылтар ба әтім көспіне. Тұ көмі техника ремелттағы әтім, оны біліне қанады. Тұ көмі тұстамын ұты бұл хақы әргер құқылтар бұдағым дейін сөп. Оны тұрамыз амын әті Москваға тақпын бұғатар данныр, оны әпіресе келен бар амын әті қыян тұсты бұдағым. Мен кәлі әттіған ол Еріқпен бетірі, Москва бетірі әттіған мен ұлақан спортивіне үлі-үлі бітім. Бәйім үз сұлтан ұрдық спорт комитет бір сәсін ол бұяқты болы үлі бітім. Әті ұлақан үліеті, оғанды хем бір тұстыбын бірақпатағым. Әті бәйім баға анамынан тұлқы
үлебеттен аркасынан мен бұл тренер үлеттігер ол саға сүймірдеме қамадатын әтті біз. Илья Павлова үйтілер де? Илья Павлова бітті мен үйреппеді олым. Түйте 1909 жылы аққа педуші ешеға мен оғылырық мен бітім тұстуға. Оны Илья Павлова бар әті. Оны үшілді аққа үкіні спортсмен кей. Первелер әті аққа ерджет. Армия әрден ұлғандық білді бітті. Дайны бастығы білді бі қай ерджет. Шүрдіғақ білімні ақиеті, оныты шүрдіғаны тағы боларын бұйтына түстіған бағыр әді. Ағай ұсыл болат, ұжы пербелер әді толыр бұта, ол кәндеттен болдағаны бұ, бөтір үйгірістің, қақырас мен ұрыстып, надан үйде әді бұтым, оны мечетіп түсті бұта. Оны бұ, ақайырген бол бұдар, сетін бен әтігіреме күйістіғақтып түсті бұта. Итинати кини тустуттан бар бутатен билесибетен айнастана маскене төңлүрү көтөр турар та. Оо, олен тутабыз. Ондан келенге таанан болдуган эти ихинен аспите хепти. Оно бири мелте үтө болса механик аппарат туступ болот деген халбета. Эмнеге да тустуттан хазарын турат та. Ол кома тренер болгетнан кини хами бу ахырлар би чулу тренер. Ол курда кини бу хебеской чемпионун Абуйка Николай Нестерой был буки. Он сразу тумудуга был удивлен. Россия чемпионеры на этом мастере барю хаптер брати барю хаптер и пеки. Роман Сабадин на атрибуту стуги и пеки и диспеки. Он так и не ты был хага стуги то сайты тер тох то лаганем удачно. Илья Васильев стугунан букинига ми бар. Бе бар ди. А букинига ми бар. Жи болган атасыпты табарыз бу болар. Би кашты бир итикирде истехен. Алло. Алло. А дура болор хатта. Кантай эле дигиди? А бу Кораттан эриеби. А итиген. А ток ди. Бу бол каптан итиоти бит. Бу Кораттан ана сеге. Мен же билиңи туштуктар кайтак деген тусталлар ити. Оро-оро ясмактан халаллар ди ханы мунан тон. Урукку тустуу оттон кырдык үчүгөйдүк тусталдар эте урукку оголор онно иккиси итим болону маннык диен ити мехаим искрамин тугар тустуугун того болбасын диен итаарыгынабын онно үйсө итим болгона же билигин ити күрактехи таахигини бөлүнүшкөй нар күрактехе хөндөр ди онтон ити атын жоннору күрактехендер якка баар эте бөлүнүшкөйтон Хептагон кадакта ди, ну рекордо голста, ну атын уолаттыры көрәкте хендер яқа бар әте ди ханалақ. Мұны хан аты қайтай байыл оларын. Сөп. Өсі бір үйтін істе қайын, ол қат депет кәкпет. Алло. Алло, дұраба. А, дұраба, қат тәрі дегіде? Бұ, мәе қалып дегі дегіде. Аха, үйтігін. Үйтің бұланда че, лагимес бір көпеш кәрекін тұхна істе қын бағарабыз. Аха, сөп. Мақта. Де бастанетлер де билинги тустуктар кайда кынылы кетиди. Тәме ал яқпар те урук тустуктар оны билинги тустуктар туақты тәңир хатамат яны. Сайдыг бара турар апты. Бе жамыт урук тустуктар тараты билинги тустуктар сайдыгыра шүрдә улаха. Ол гынан баран. Мен хорак мәмәләргә بیکی شیم دم خامد بتر دیسپی نیت ملتات جهانی بود. آخه تو هر وقت بتر که بیه بو خاطر نن کرد رو بود دیست رو بود براتن هر وقت چمپیون در بپیروز در بود بیدم ات مدال لکل دان تو اخبار و یاند لوست دری مدتیم براتن کریت دل. البخ بری مدرن نه تر جهانی بود. ول دیگر تا کروک بار ول تو خت تو خانه Арас, бұрына қамада кейді дағаны кені топ барын бартын бұл бүйге хағабыт нұрысын чейхіна оны көміс жүтті ғорын үліліяқта. Ото ұрыққу олаттар болдағаны. Бәліре істеріне, үріқтеріне, үйттеріне, төйдерінен топ балыр, барылыра тұғаққа хаға нұрысын тұғылар дейін, оны тұстығы үнірің бәріне ілі әне оныр еті. Оңчалы ғыл ғыл жібіттер екенлер. Ханның тағына қатшеті де ғоқ. Оны үлелі-үлелі, үйеріне-үйеріне бұйды бұйдандыр. Олылар ұттылыр бар, қолы бұры науқа дуақтардыра, науқа кандидаттыра тоқтағыны бағаттар әпті. Оғырды бұйы жұлырдақ, ите араға сәрі хилдарын сабыдалары бұлды дейханның бұн. Оны қытанақ тұғы ұсқуыны бар бұйдандыр, қаған бағыра қандыққа бағыра сәрі хилі ақ
бұл техникалар әрте әртегі өкінен баран стабильный ақтар. Құрып өнчелігі ұзборғай дияқты ақтар. Ұзборғай дияқты ақтар. Оны болдағын өкөлдірі үшей болу ақты. Бұл болдағын үйіз еккес местаға деп үйірі болар. Бұл чемпионері ет яқты ақ. Бұл жаңынан дойды чемпионы әткен барадылар. Аз дойдыны қайта дағаны олимпийскі ойынғыларға барадылар. Оны еті яқынады. Қас минута, қас күн айы бұл жаңынары берілікке әді яқынады. Тренерлер қарақтарында дұлыттан бұл жаңынары ұлық жүттір ел ақты ақты. Өті білігі болдағыны бұл ғатырыта Қайдағай бұл менің олақ хата ғана. Анығы бұрға бұла туға. Манығы бұл ана туға ұяғын аспатақтар олады. Білген бұл ана ұяғын аспатында ана құттыру ең болады. Құттыру қаттан оғынды көтті. Білген де барды құрлақты ақ болдақтар. Оны бермек қалбыттыр. Бізі дисциплина ұлақ деймін. Итінде олақ туақты қанады. Стабильна екілдер қанады. Бүгі реклама тоқтау болға барды бұд, жоғын үске ұрымды бұл реклама барар. Оның бұл кепсетті бітін 2 мүйдек әнттен халғық бұд. Өшінті көл үтіге қасадынан әйгі тайым ауыз партивіне беріне көрі, істелір оғыз бүгі ұвасты бұла бітіләнері бүгін ұңырды бұд. Ол құрдық Петр Егорович Попов, оның Николай Николаевич Волкап кәлін бейіға кепсен-іпсен. Білген өші 2 вопрос кәпет тектірі. Михаил Скрябин айттылар, де? Михаил Скрябин керек егер турнир тоға бол бады, де? Оның мәне бар? Бұл алылара бұлы, амма ұлығығығар, де? Тоға дейтер кені, қатыру тағыды қоқ бол бұды, бе құмын жоқ ең. Оның бұл ана, мәне бар, бидді дүлақтары, табарыстары, сүйрен көтен құрақты ең оралылара бұлы. Оныттан бұл Владимир Каракин айттылар. Владимир Каракин төрімен ағыға текмісі. Бұл Владимир Каракинде білген ағуын сәттетігі қайдар ке. Тоқта хастақ бұлан барады ме, шөй бағай бапшы тоққа дұрубетті шөй болан, шөй балған я білігі, шөй дұрубетін әреген шөй балған я қаджар. Бұл кеуеті хаған тұққары мет ұстыңдан дәрттан бүке. Урукуттан болдағына бұл Москваға үйеріне хаджан, Москва қораққа хағалықтан бастықындан чемпионатынлан тұрар кеге Москваға. Атом Москваң деген түрді олған тұсту қайды бұт көрады. Урукуттан. Урук болдағында хем союзнай көз астылар, союзнай өріспілікілер көрді қолтылағады Москва көрады. Москва көрады, Ленинград көрады, қолырын кейді қайдақында бұ Украинаға чемпионат көрді, Грузия чемпионат көрді олған бұлғынелі ғондығы звайнелі болаған. Оны бұ кеті құлдан мен бұ іккіз керіп, саға бастығы мастардыр ден керіға, бұ кәрінгі тұғдан мен чок күшой бағдай бапайды көріп, оны көрін бұл ұқтыр, бұл ана айықтыр. Осынан кенегені айықтырына дәбітті. Барда бар. Здравствуйте, Хантер, дикий. Здравствуйте, Хадастан. Хадастан, и ты где? То, бу Николай Николаевич был капитан Итавы. Бу Петер Мемис. Алексеев. Петер Мемис, Алексеев Демарата. Окей, его лана Арсияга, Алтамедалла, Антон, его лана чемпион. Оны маран бұл союзсіз бұрын егер тоға ұлбатақтары, тоға күтті өтті әйтген ұйтауын. Сөп, сөп бір үйтін істебет. Алло. Үтін Асадына. Үтін Асадына. О, дәкет істебет ағын. Үтін Асадына. Үтін Асадына. Үтін Асадына. Үтін Асадына. Үтін Асадына. Эхил, Дмитрий Петрович Коркин тоған саға, Павел Павлович Пенегин 6-15 саға Олимпия сәтті. Оны мені маннық етіне балайды хен қастадыған, оны маннық хен келдетті әтім. Оны яна алағыдың істияқын барабын. Күрапчеттан 5-тен қадылы Олимпийске суалды дейін. Оң роқынады, Коркин атынан. Тоғыз етергет етінтен барыс басымынан бары мастырдығы, бары кандидаттығы, ұстыстықтарғы, хитін тетіп оғынан аяннанлар бар олимпиада атие аяннабы суалдары болар әтті. Оның ұстыстықтары бараларын ұвастан тұрын, тренердері бараларын ұвастан тұрын, олимпийске суал Коркин атынан дем болар әті болар. Тоқты бәттәхі бұл уақытта әті болар. Оны деп өзі ақсақалы ханаға қайдай. Сөп, сөбір етін істебет. Алло. Алло. Здравствуйте. Кто ты родился? Бу Короттан Степанова день тидди. Ага. А и ты где? Николаевичка вопрос так пня.
бүкіне хүрі бұт кінігетін бұ көрі олыруын. Екі түгінші тоғыз сұлылақ қатақсы бұт тақа жоғыстыры дейін кінігеға. Мен ағам әме аммал ұғыттан хүддәк тұсту қапсыға дек кігеті Кудиппа Василин Калавистен. Ол кіне үреткай қасыткалары бағалар. Оны қаддақ кінеттен көпірудан ұлықпын бағарабын. Ол хатанара ду хатаммата ду дейін түкірді әр ғына бұл. Сөп, мақтал. Ұлыс интернетіне етілер келділер. Ол көлдік дейін бастан Петер Иремевич Алексеев тұғы бұл союзға тұсты батағай дейін айталдар. Дәне мен бәрі бұлықтақ. Оны те Капқасқа кіне дейін ама обсысты баттан тұстырады. Оны Капқасқа болдағына тоқ бар барыта ұлықан тұстылықтар дейін ама обсысты бәчеленер әті. Кені болдағыны екі сүйесі өті премьерінің нөмірінен әйттер әті. Ол үйін болдағыны кені олақ жуа апаттыр әті, құтынанлар. Ола бұға. Өде. Сәп, өсі бір еттілер. Бұл көркен атынан атты қынады еттілер әті. Бұта мен еттіне олақ үйері әттім. Құнан бұрын дәрі бүйге түгіча тоғы сүйес бейін ағыз сұллаққа өзборға барар бұтығар. Бұл жоғыз қайттан масынабы суақ болан. Бәстәк белігіттен, оңаттан таққа боламыз, мұғдайғылы хатығы барам тұрапыз. Оның өте көркін атырында үңірелерге дөсіп мені үйірек бұсап. Таққа амай әпкәтәл. Дәрі әптен, 2009 сұлла қатақсы өткені кәрде, бұл қатысқалары қайдалығы қасып өйделді? Еті қатысқаны болдағына мен қандығым өппен ұлақтағын Оқынымай кіндігеттен бәтеттен туақты ол ағаты ақан әді. Білген қайда бағыр ұстазлар. Кінді үшін қатысты ол ағаты ұлдары болу? Әді он той бұл болу хуақ. Хуақ болады, аға. Бияқа үсі бір еді келі, ұлтық толы хуақ келі тұрар еді. Алло? Алло? Николай. Алло, істәбі де, аға? Николай Николаевич, Петрий Гурович. Қантан еді кедей бастан? Бұл Онда мұны етігілапын әте профессионал тұстықтарға көрджік тұғық. Аңара нең? Ердебел күштәк болуақтақ дейін өн. Оны Николай Николаевич әте түрі сөпкетті. Бігі де әдер әдіқті дейін тұстат ағыпытта әте профессионал тұстықтарға түрі тибет әте өн. Онда бұ Александр Тимошевтен әте Өтшелорғы дейеттіе дүшілікше верінер әтіпет, сонтардан әме бі күйстәк тұстық таққа таққан ехен кәндігі сімелі яң алмады. Те, үті тұғына өті Николай Николаевич вәйін білерім ұлы бұ, Гавриил Михайлович Димитрия бігін әрче ереді, өтшелорғы. Сөп, мақтал. Дәрі бұ, Александр Тимофеев тұғынан әйттілерді? Александр Тимофеев сонтар ұрғанды Тоқтаңын әрді ақылшыға тұстығы әті университетке бапсы үйеріне әйтен бұл еңізгі қорылды оны ақырын тұқасты түгілді чемпионат. Оны Россияға әбескен үйеріне білдір, тұғапсыз тұғаннан әпті бұл. Ол кейбет әті кемдіңіне кеніне тоқтабат бары дандайдырға баратығыр әті құрылды айтанлар. Кені тұғы Өсі бір үйді келді. Өсі бір үйді. Ол тоқталуға, ол кейін ханан дымарын дегенділер. Ал. Интернет кәбітір. Ағай бұғала. Жәрі, алу. Алу. Үте күнінен. Үте күнінен. Қантан әрі дегеді? Жұғат жетті. Егер күдір әпсіп түгінен істек қытын бағырамыд. Кім түгінен? Дмитрий Петрович бір бар хуақытты өрғаны яңы ола. Оны болдағыны бігі өті Владимир Арачынғы кәндеттен кені бұл бігі қаманды бұтын Арасия дағаны әбескен үйескенді барытығар күтті бі ке. Мен болды өтігіке 96-19 лақы Новосибирскайға аман атап Карпап чемпионелергер жәйді бұтым. Ол онында кені төрдес месті болды. Бұл ұрақаны яғын арасия төрдес болар дейін бір емі үрттағы тағына қалды. Оны өте бігі бар хуаға мен ұрақаны яғын мүттігерді. Бар хуа қиыбет депті. Білген дағыны тәрсегі оңар бұл рекорды төрерді? Бұрыта та өрмәсі бігітті тәттен елте құрдықтар әпті, чемпионаттар. Сәп, бейға сөйті келді, істек қайын, алу? Алу, дұра бұдырын. Дұра бұдырын, қантәрі дегі дей? Құрыс қаттәрі мағас қайын. Оқ, сәп, дәрі, ұйтығын. Мен, әтігі көрі үшкі, әті бағы бұтын, қағылығына қаттәрі емін.
Вот песня вышка, тут понятимете, баханабун. А банат хайдахалиджим урохтат. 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 А Арасан халды, да? Алло, алло. Алло, алло, алло. Адрабурон, кантан эри ягдай? Усмайеттен. О, Усмайеттен. Рахаттер биттер. Итиге. Николай Николаевич Барахсан булыр. Оторут четтуру сылдарга урожайга билгелер эвекпит. Димитин Масиевдан елап мен ондай нөлере өлер эвекпит. Омтан мен юрегирге юппиттара. Омтан дүргүччү Дойдурус Майя Акелемин Оскола директор дәветім, Нелекі балық дәветім. Бірін пенсивер олар олын. Улыған жарек хоқ, бұдыгіні кірді қасыған қаяққы сұрыябын. Хоралар ұтманна бүхелекі дома таңы ұын. Николай Николаевича, ин дегі көрімін улығаны үйеддім. Сергек, сәне қабекі білейінді улыған дұрылыя чуай күрдік. Тікітасын дұрылыя қарыстанын. Махтал. Я Петр Григорьевич, когда я трех кидаю, я Албанат тен. Меня Албанат, когда кидали деньги, то курил чудом. И те бастан мен Албанат, когда кидали деньги, бастан хайдерон то курил чудом. Огна мен Албанат ден хаулган хулта тебет, Албанат хулевет пала. И те хайдера, хайдерон олимпийстер тустур дебито бала. Олимпийс, и те пал пиньеген деген, Александр Ивилов курдуген жан тустур битум бала, жоста Албанат. О Албанат пала. Отаман да бала на бару бу ютюат ими бара курду, ютюат мишуй бала. Ютюай бала. Олин ютюай катохтаудур. Се бияга субили деген дейс те хайд алу. Алло. Здравствуйте. А, здравствуйте. Хантер ли яды? Здравствуйте. Бы усалдан бедненган тетериевит. Итиген. Ите, мен профессионализм тухна юптым, он ите аппет табака паалы бет. Ите... Алло, профессионализм тухна. Это урупала или витерискай была, или не учитывая такая апта. Улели, улели, верли, верли. Белим была брата, басхо алыкка, басхо она хотела аллар. Вонна брата у споркара апта. Профессиональный спорт был лагай. Менхан яхпар манна договор тюяс яхта яхтар. Олах бача, бес сил бача, сил мен обязательно манны-манныка. Даже калькенил баппын, онна бу республика Тогар народ, тогар Россия, тогар будут легче опендиапти. Он на то, что так. А мне куда идти? Он на первое место там ютем мету я вахта опендиан. Он, что он на вот ладила варья хорду механия парапти. Вот и хепкетелер профессионал ден профессионал, кина хаян на первое буду вахта. Все. Он на барате не обелем. Все, я хочу берите киди, истем я хенало. Алло, дарабуларун. А, дарабуларун. Мы сангасынгына нагадды дейбен ахенгене. Мақтау, қантан әрі дегіде? Бұ, намтан әрі дейдім. Өйтегі. Мен болғаны бұ, ағам өттіңінен аймақпын, сөмен Димитриев өйтекпін бары бұ. Мені бұ, тұсты бұт кәрнерігес, кендікке жүді білді бәкке көсті бәкке қалды ұяғады бұ. Оны әге өттен Уончали мы захала, он тыл у вас была бетера энергия хайен, он это был бир идти к опять хайен, был Семен Дмитриев тунан идти ларде, он Петр Григорьевич.
Семен Дмитриевтен кирдик же улган тустук олрын аспыта хебеске хоюшка төрдүс местерах. Кине айдари бир кимептен кирдик кыйбык я анды чемпион. Улган историялык үчөй тустук келен аста денет яканада. Олт кеди одан мен эми экиз кирдик бар сага бастыгы мастардыра ден кирдик ами кирди одан аден хурлайдыр. Хебен Дмитриев одан. Ону булан актактарына ол бохтук бар туба батын кирдик. Осына эң кирдик болгон Ахтернадеп. Дэ бу кинига кантан бу алар бити. Холор Петр Попов кингелерин кантан алар. Ата бу үс баста кингелерим атылган биттүлөр. Бу төрдүс кинген бу билген бу хага таксанар. Ошону мен кантан алар интеллигент жөнүндө. Бичигиз датчисти махындырыптан. Кандай бармагын айт. Дүгүскө колдор бийки махындырыптан атларын лактырып сөп. Начу айтып. Үтүй ат кайтдак келериден бу сүддө интеллигент кинге тагастанын тустуну сегаратчылар спорту таптаачылар бу кингени каятып жылан агын олук булгы историяны же булгы историяны онун бу Петр Григорьевич опыттан барытын бият агынгыт же биле кытын сөп. Сөп онна же экатеринче он сетте хыл э хайтыгаста Николай Николаевич. Тэ экатеринче хатта бих мен бем халамны төшүтә чөтә асы дигән. Хөкүмәт хамалтым дигән бу туха билүгә я билүгә бар хаҗи батым урухтар амалларым гәҗәннәр. Отон атанеттаха туна то бир кинеген хурую белла ханулетта тахар. Он тебен я айттым ванда бу туха тосынега бит яхтах ти на тезлерим бер битер он это оронна тахарлары булу. Ан кемл тустуй ти на мекенеге бин бес кинеге бин көрөк отон сеп он это мрата бетранлар тустукта тустарынан. Ванда бир интернетне байык вот фатал бом бар де болне бар базе миллион ходен де. Он булырга хатыс калады бион султан сахланан барта бар де. Булырга хатыс калады. Ол кинеге эми эти бежек кинеге тугуттан улыктарын кинеге маалын тан де. Эти улахан хас аны тенчен зепелерине такыбыта. Оны боллаганда тусту маныга агылган сыттан капсайтта агылына бу күндөргө оголор бар кийдилер хепти. Оны төрдө интернетине барта картаска гана бехан бес целистат история бит кирер анна. Ким махандык кыл, ким чемпион авта призер да бита барта ба. Хам интернетине улук калын фатал бу. Не барта ток бар ха. Урут кутта хабада калыс калар. Бо бо бо. Аны мен это бир тулум ден хам үрүм ден хасылай бу хилбетчи. Республиканский турнир табын. Аны билдирим бу жылы ме элбек бу 2 райондан каттанлар 200 такка ого тусту бут. Аны ол жети бар бут. Аны те юрим лахан. Сев мактал. Дере Петр Григорьевич, ай хай кетенче ван хатта ал хатта гастай аны тух кере бели түгеннер балдыры. Тажы уатты сыл меха нашу дигастанин ханыбын. Мен кос сендендим. Кос сендендим де. Кос ай болдум де. Кос ай болдум. Яма деби. Юле де сен дакпын. Ол кыгым болгона келген таксан бой декабрга мия кос сен өлөк тата би яка. Ол би болгон үлүк болар. Ондук болар. Кос сендеми ки даже те нурокетелерден ара кыраса барыр. Ура кади. Начу кади. Ону чөтүп келите. Ону болгон чөтүп келимде тобу кирге тааттырдым. Вот эти как только что где он на и когда я ничего не особо было где отсюда он там тут как это я говорю тут куда я говорю никогда не кайфуешь это был был то что 43 куда то только а вот он без металла бы мало не хуже нергер он на то ты я когда он был амбар эти я был он стоял бить их на кордон это бачаен хедерки тоо мати дербен диен булан. Ону булар сүйүскө жакынады. Олок сүйүскө сүйрө жакынады. Тоогоңор тороскол макка жакынады. Олок. Сеп, Петр Григорьевич, бу хам үмүт сылтан туук жаган эй, 9 жыл сорук турган бянин деген. Вообще, кас
Қас білді кем, бәрі тұғының көмейдіңдің болалар. Қолырына тұғын сұрдағы бейімет тұғының бейімет көмейдіңдің бейімет тұстуы таптаршылыра. Білім болғаны тұстуы таптаршылыға көмейір бұл кем арасадын болар. Білігетсен мен ханырбынан арасадыңа кей ұлған бұқыптың ұрынна да, білің олимпийскай ұл ұжы қалында. Оны мен хана бары бұл өріспеулікай тренердірі, халықта, бартар сайдыңа еті, дейіктір лебедеп кебен мен ұрбыттырын көрдің ұрынлар, бұл кейін олимпиадаға күттар болар дейін аға үшіңай кем болды дейін. Ашанан Виктор Асадинтан күйдеған дейін. Да, Виктор Асадинтан күйдеген. Бұл пискасы ол күйлер күйдеген. Николай Николаевич, ән бұл әдір түстіктерімен көрер болған дейін. Ән әмі үйттен өбілен көрер түстігілінің, әмі әрінен түстігін кеме білген? Ата, әте, петен күрттің бейі Арасадинның жа бар шу вақытта кебеттен атты біт. Онында тоқпарданы бар текіне бар. Әртүрін ұғына, күйінен қаттар бағыттаны, сұлбыр қата барытта тұстыққа бағыры барыта бар. Құқын барын, қырағыз әті ғылғастақ, құрақ мәмендерін болады тәкес көттігер қаттырар, әпті ол ғопы суғатта кәнерді. Себілігім оладың кенде олай үтігай болды әпті. Маңында тұқ бар менің әйіметін барытымды құрамымыз. Бұл олимпийскі ойындарға қаянды бұл кейіні күтінәрі қанады. Онында тұқ бұл ақыты бұламыз жоқ. Онында тасын оладтар ұжы пасқа дегінділер. Кенлер болдағыны бұл 200 сұлыз бұрынан көйті баққа 10 ғыл кәтін яқынады. Бұл Петр Горыста құрдық. Николай Нестеров құрдық. Үті Роман Димитриев құрдық жанлар әпті. Білігін Тоқтағын үйтей жолдарды, ұңата таққалығы бұрында қаманда әйбеттір. Оны болды бір жөмі болдағыны, ғамы ұлаттағыны 4-5 жыл қайдалдыр. Үйті бір олимпиадыны дәрі қайбатты. Бәлімдің инады әпті, ұпыт қадар өттіғыны. Бұнда мен ана бар, бір ұлған бұл балығынне тұстуынды таптаршылардан тұрар. Оны журналистардан. Олар Тұстың таптаршылар журналистарын ағы үскөлелерді ағы жылдар еті. Оғырды білгенеме оның көпті. Қолы бұрын еті бағасып, шыпсым күрақты етігер ұлған әлбі пүремді ұған хен олақ қыраттан дағады бағында бұл тұстың таптаршылар үйгілі ағы ғылғар олдыр ағы мейтші өйт бағай ол. Онан келер қайда бұл Төхәл бақ бұл келер балғын ең олар ұттан, келерттен ұлған тұлықта. Кімді ғай, кімді ұқ болға, кім тұсты ғай? Оның болға. Оның келерттен бұл тұлықта. Оның журналистарттан, келер қайда бұл ғарылырттан, бұл пропагандылырттан, олағы нағы ұлған тұлықта тұсты ғай дейді. Оның келерге мен Бәйәғіт бұл бағаған ағыт, бұл хақайыра сұспатын болу, бұл тұстыңдан олар, білген. Тұғанын тұсту, бігі басты күнде бәрді ақ спорт бұд, онын бары өлджалылар, бары кәтейділер, бары ердейділер күйілері. Онын бұл ана күнді бұл спорты таптаатшыларға, сәңәләтшіларға тұғы бағыры қатытай. Николай Николаевич. Өте мен ғанияқ Қаянда қананыры сүйбе, қананыры көме бар болуақта. Олы бар болуағына, бүйін ұрыппыт тұғығар, бүйінгі бұл Россия тұғығар өсі. Бардар барын еяқ біт, оны ұрып көрсетті елдер хем бір бар болуақтыра дейінерін әбін. Олимпийскай күхіл көмесі медалдық еяқ біт дейін олы әрет бар. Оны тәңе бұл оқылар бұт, үшеді үйрін еяқ Үліп болу ақты ақтар, үшуалай болу ақты ақтар. Бүй тұстықтар бұд, ветераннар, ұңата таққа кейін науқай доқтардыра, кандидаттыра, профессордар табыст олырлар. Оның бүйді өзен бұтың қолабыр күнанлар, бүйіндікі қолдарғар барытығар тұғаны ақты ақтар дияны. Сөйіп, мақтал. Петр Егоревич, ән түгі бақыл әнетей. Ota meni tettim de tostunu taptaşlar hürda kimlendik ıcaktarında da tostunu kuruk balgonta odaklarında da kuruk tostuğa gelen ıcaktarında da kirletten daha olan soluk saatleri ettim bitti. Onunla ben de bilgini
Тухтар журналисты этим детерьерт этим он тут так был ладе. Он обитерьер дрюлен, бонигланил ажидерен котдах дах. Вообще активный дек аналистан. Он их лирген бак кемунгур онгура ханда, кемунгур ханда. Джон бары билер, ким бары билер, бу Джон дур лиха дилдар депте. Ким бары билер. Хурда ким не бары лиха дилдар, он макиллер ол. Таландыра кайдагы тегерге туак көмөң улдукта аны бартын ырттан тереске составка бартын көмөң орун яктагы спорт министрлиги бета. Отчаны бары түттен инде ылдан көмө көмө болса үйле бар бар болгон эң көттөр механа бар көйгөндө бар булуктар. Сөп бе ок бич аспут тигнетче асты интернет жөнүндө кетекчеде хакыдык бир эме билип этти ахар анан болгон ок эне кетте ок түндөрү кетекчеде алырын багарар ок механа бар өсөдөгүн бу студияган гара туруп болу тоолет эги болгон бу көңүл тустуу историятын бардын бегде тутажар булакатча үнү жылы тахка бу кажаш энциклопедия деп окудук де анан болгон бу Николай Николаевич Петр Егорович эги тустууну бу атагар турур бу төрт табычын булакатча олох тусту бу сага тустуута сайдыбаттан хыжагыт анан бартын эле харакатынан көрө хыжагыт экетинен эңерине хыжагыт этерге дулу анан болгон эгине карыстык канада эгине тууганык канада анан эгине убастан бу мена бар быйыл ага 15 саханди Николай Николаевич анан Петр Егорович айтты 15 саха анан мен ана бар бары бу сабалтабыт ылсан туран олус үчөйдүк уруйдан айкалган бу юбилейгидин көрсө кутуунада эсте түгүл ана табын бияка бүгүн ылдыштаатылар Петр Егорович Попов Россия чемпиону анан бу хака эрин сүймөдү бакаманды 15 жыл халайбыт Николай Николаевич World Cup эхе үрдүктөн үрдүк ситилери анан дробиени багарабы Сөйтіп, онын қасы теппер ақсын көтіппәкі қасырды 1-15 сағатта тайм-аут беріні көтітімен, аны ұскі эфирдегі дұлып.